täna on siis niisugune päev, kus me tulime Virko Lepassaluga vaatama Paldiski vaatamisväärsusi. Oleme siis selle omaaegse valveputka juures. Õieti küll selle juures, mis sellest putkast on järgi jäänud. No tubli on näha, et vähemalt venekeelsed tähed Paldiski ja ka siis need muud sõjaväesümboolikad on kadunud. Tead Virka, selle putkaga seoses oli võimumestel niisugune plaan, et siia teha kohvik. Aga noh, mõeldi kaua ja nüüd on siis näha, et siin on hoopis midagi muud. Ja nagu Eestis kombeks, iga hoonega ikka proovitakse, et kas ta ikka põleb. No põlevad küll. Vaatame siis ka sisse, kuidas see asi seespoolt välja näeb. Ohohoho! Vaat nüüd küll. Siin tuleb minna nii, et oma konte ära ei murra. Kenasti on põlev. No ma loodan, et seda ei teinud mitte kohvikupidaja. Aga see ruum, kuhu me nüüd lähme, see on siis väga oluline koht oli. Selles ruumis olid alati vene ohvitserid, mitšmanid, kes lubasid või ei lubanud õieti ikka Paldiskisse tulla. Ja selles ruumis ma olen ka korduvalt viibinud. Või oleks pidanud siiski kiiremini mõtlema ja asjale andnud omaniku. Aga kus sa sellega? Läheme siis mööda neid vapuvaid auke edasi ja ma tahaksin veel peatuse teha Lagle Pareki unelma kohas, kus oli distsiplinaarpataljoni paiknemiskoht ja kogu tema unelest teha Eesti ühe tubli vangla. No nüüd siis olemegi selle unelma juures. Ta ikkagi seisab palju paremini kui valveputka. No, okastraadid on olemas. Nii et mine tea, võibolla ka Pareki unelm kestab edasi. Mida ta siia tegema hakkab, ei oska öelda. Võibolla nunnaklooster. See on siis valveputka. Вы сколько я понимаю, здесь работаете? Да. И сторожем? Да. Ну, что здесь осталось сейчас, да, если сравнять с прошлым? Да, собственно, ничего. А что наше правительство или наши власти суда хотят сейчас делать? Пока не знаю. Что, все думают? Я помню... Я думаю, сейчас легче новое построить, чем старое установить. Ну, наверное, благодаря тому, что здесь есть сторож, еще не поджигали. Да. В принципе, и заборы все это сохранилось. А сколько вам платят за эту работу? Смотря сколько смен, 7-8, ну, в общем, 1000 крон. Вы местный здесь, наверное? Ну, мы, скажем, пойдем сейчас внутрь посмотрим, как вы сказали, через ворота. No nii, siis läheb sisse. Selle ajal, kui ma siin tegelesin, olid hooned vähemalt terved. Nagu meile öeldi, et ilmselt on nüüd kergem uut ehitada, kui seda säilitada. See siin on kasarmu. Ütleme siis endine kasarmu. See oli ilmselt siis silt, mis muu. Nagu ikka, lähme sisse. No. Ega ei ole midagi üllatavat. Pildid nagu ikka. No siit ei ole sellest küll midagi järgi jäänud. No midagi on jäänud ikkagi veel ka sellest tublist armeest maha. Nee.
ütleme, kasarmuruum. Vaat, kui kena asi on näha, et siin olid ikka mitmes järgus sportlased. No, need olid armee spordimeisterlikkuse märgid. Teisel pool seinas, need on siis kvalifikatsiooni või jah, ühe või teise meisterlikkuse märgid. Olgu siis see autojuht või ka niisama sõdur. Kummalisi embleeme siin. Dessantväelased, miks on kõik need siin seina peale pandud. No, aga kui niimoodi võtta, et eks ikka türmis hoiti siin nii ühtesi kui teisi, kes distsipliini rikkusid. No jätustame need toredad asjad ära, et kauaks neid enam on. Eks ta ole siis meie okupatsiooni ajalugu. Ja ka sõbrad, allveelaevnikud embleem on siin. Ja see on siis rinnamärk kaug retke eest. Ja neid mehi siin oli oma jagu, kes kaugel retkes tegi. See aga on juba siis kaartive märk. Siin oleme ühes teises sektoris, no ikkagi, nii nagu ikka asjad peavad olema. Vaata, kui toredad maalid siin selles kempsus on. Jaa, ühel pool on siis niisugused uhked purjekad, teisel pool seinas. Mereväe delfiinid hüppavad, kuhu siis kempsu või sirpi lasarga, kus sa ilma seletad. Nüüd oleme siin suures saalis võimsad tulbad. Ja siin on siis niisugune kena kuur. Ma ei oska nüüd täpselt öelda, mis otstarbel ta siin on. Mäleta ka kõiki neid asju. Me siis üht huvitavasse sektoritesse, siin oli siis otsesed kartserid ja kõik muud sellised lõbud. No, Lagle Parek ütles selle kohta, et okei, küll. Võtame siin ühe natukene valgema kambri, pisikesed putkad on, no, magama ruumi ei ta jätkub. Oleme siin koridori lõpus. Üllatav on see. Või tegelikult, mis ikka üllatavalt on? Siit on rauduksed on ära viidud. Kõik, mis on rauduksed, nad on läinud. Kus mujal, kuhu mujal ikka, kui Paldiski emeksi lattu. Oli mõne aktsiaseltsi kassa. Jaa, ma paneks esikohale vast ikkagi emeksi. See uks aga viib siis ja. Nüüd me oleme siis Paldiskis endise nõukogude piirivalve keskuses. Ja Eesti Vabariigil üleandmise ajal taheti siia sisse teha piirivalve õppekeskus. Hakati raha matma. Lähme vaatame, kuidas siis see matmine on teoks saanud ja mis sellest on välja tulnud. Silt on näha, et siin on seis ja stoi ka igaks juhuks. No, eemal on jäänud siis Eesti Vabariigi ühesse baasi. No ja siin kõrval öeldakse igasuguse repliike, see läheks nüüd mul kõik sisse. See, kes niimoodi ütles, mis ennast kujutab, on siis meie tubli Hans Laar. Ja kui me nüüd edasi veel seda asja jätkame, siis teine idee oli, see oli Lagle Pareki poolt juba, et siia tuleb sisse siis kurdide keskus. Ei tea, kas kultuurikeskus või midagi muud. Kuna eeldati, et kurde tuleb meile pidevalt juurde. Ja nii ta siis jäi. Vaatame, kas on siin sees kurdid või mis siin sees on. Läheme sisse. Tunda on, et siin on ikkagi mingisugune valve siin toimub. Putka kõrval on auto.
ja selles putkas peaks olema siis ka valve. Aga nüüd lähme territooriumile sisse, vaatame, kas valve hüppab välja. Siin paraadplatsi kõrval seisab üks tubli vene soldat, kes on alati valvel, seda na tšeku. Paistab, et seda ka siis Eesti Vabariigis seisab. Pole tal edla midagi. Kenasti seisab. Platsi teises servas seisavad teised kangelased. Kenasti seisavad samamoodi. Ilmselt ka na tšeku. Mis sa ing ikka oskad öelda? Ilmselt siiski tänu valvele on selles kasarmus aknad terved. Vaatame ka sisse poole, kuidas on olukord siis seespool. Uks on kenasti lahti, no ilmselt on siin lahtiste uste päev. Kas ainult täna? Ilmselt ikka iga päev. Kena üllatus. Või kas see ongi üllatus? Vaatab vastu see, kes siin peabki vastu vaatama. Seest avaneb siis pilt kasarmusse. Nagu näete, suured vaprad aumärgid seinal rivis. Neid siin oma jagu läheb ikka terve rivi kohe edasi. No, tundub nagu oleks olema teatud militaarmuuseumis, milles küsimus. Kena vaadata. Aga nad on ikkagi, postid on terved ja ka akentel on klaasid ees. Ilmselt siiski tänu valvele. Siin on märgata ka remondijälgi. Uued aknaraamid on ette pandud. Ju siis just neid akna raame valvataksegi. Kena vaatame need seda ikoonide riviga siis teiselt poolt tagasi minnes. Siis oleks täis pilt. Ma ei ütle nende postide kohta midagi. Kena meenutus. Vähemalt midagigi on siin säilinud. Ju siis valvatakse ka neid märke. Ja lõpetame need ikoonid siis spordimärgiga. See on juba siis razriad, sportsmeena teine järk. Siin on veel kenasti näha, kui kaunid siin nimed on rivisse jäänud. No, ega ajalooline mälestus, millised tavarissid meil siin olid. Kui isegi Kalini, Popov ja Tihonov ja Davõdov, oi poiss. See rivi läheb sinna kuhugi pimedusse. Hans Laar, mida sa nüüd siin tähele panid? Momenti sa just mulle midagi käega näitasid. Ma panin tähele kõigepealt seda, et hoovil seisab nüüdisaegne sõiduauto. Ja küll, ma jätan... Inimesi pole ja mis puutub väikesse muusse, siis rüüstamise jäljed on meeletud. Majas, kus me praegu saalis, kus me seisame, on kõik radiaatorid ära viidud. Ja neid võib kokku lugeda, kus 13 radiaatorid selles samastuvad. Vaata, seda ma just sinult tahtsingi küsida. See, et see auto seal seisab tühi temaga, las seisab, iga üks teab, mis sinna seisma paneb. Kas siin valve on? Me ei tea. Siiamaani oleme seda veel üles leidnud. No, otsime edasi. Mul on ka mulje, et see on siis soldatite pissimise ruum. Ja ilmselt siis on need siin maha jäänud eeskirjad, kuidas siis kus tubli nõgu, kuidas sõjaväelane peab pissima. No see silt on sklad, see on siis ladu, vaatame, kas laos ka midagi on. Ei ole midagi, eks iga asi ole oma ajal tühjaks tehtud. Lähme vaatame siis nüüd teise kasarmusse, mis seal sees on.
Selle kasarmu ees on aga üks väga omapärane pesetka või nagu härra Laar siin mainis, juurta soldatskaja. Kurilka. Või kurilka kogunisti, no jah, ka seda võib öelda, aga klubitoolid on sisse toodud, nii et kultuur roheluses. No selles ruumis avane meil pilt, et siit on ära läinud kõik kraanikausid. Eelduste kohaselt pidid olema need metallist ja eks needki ole läinud emeksisse. Ja siin on samasugune suur tühi kasarmuhoone. Uued aknaraamid on ikkagi ees. Huvitav, et neid rööbaspuid ei ole emeksisse viidud. Alumine osa on ju metallist. Kuid nagu näete, patareid on kindlalt läinud. Tagapool on veel kasarmuid, no kiikame ka sinna. See on üks ovitseride elamu. Siin on aga mingisuguse katlamaja sektor. Oita metall on alles veel. Võtame siis siia sektorisse, mis siin toimub, ühte sellisesse elamusse. Mis see siis on? No jah, korter number 4. Astume sisse. No nii, olemegi sees. Siin siis elasid tublid ohvitserid. Ja teised tublid ohvitserid valvavad, et siin ei lõhutaks. Kõrvalkohter, samasugune pilt. No näete, uhked vaat. Ei tea, kas soemürist on kulda otsitud või mida. Vaatame veel ühte maja sisse. Kui seda saab nüüd veel majaks lugeda. Nii, siin me siis nüüd oleme. Noh, kena kohter. Tule või elama. Eks ta sobib ikka vist nendele, kus tegelevad talisuplusega. No nüüd Hans Laar ja Virko Lepassalu siin otsivad taga, et issand jumal, kus sa valvur siis nüüd oled. Aga nad ei ole veel lootust kaotanud, ehk leiavad üles. See on siis Stalova ja ehk siis maakeeli söökla. No siin on nüüd jumalas selge, et ustega siin mitte mingit probleeme ei ole. Igal pool on lahtiste uste päev. Astume sisse. Ja kui oleks seda jukus, siis oleks veel kaks näed sisse. No nii, otsime kokka. Ei, kokkasime siit ei leia. No need on siis toski, tšerpaki, veselki, noži, mis troikimis asjad need. Ja see on siis laud, mille peal lõigatakse keedetud juurvilja. Siit august jagati siis süüa. Ei jagata ei meile, ei Eesti piirivalvele, ega ka mitte kurdidele. See, kes seal köhib, on Hans Laar, ta on juba taudi siin baasis külge saanud. Aga kõiki, kes on näinud radiaatorid, no seda sai teha ainult sõjaväed venese. Teate, ma nüüd vaidlen sulle vastu. Ma julgen kinnitada, et sel ajal, kui oli siin sees Eesti vene sõjavägi, olid radiaatorid olemas. Ha, olid radiaatorid olemas ka siis, kui hakati siin remonti tegema. Nad on kadunud nüüd. Siis küll, aga nüüd on ühistatud nii võib teha. Mida sina siis selles situatsioonis nüüd arvad? See vend, kes ei ole vene kohanus käinud? Jah, ei tahaks küll siis viia midagi. Ei tegite isu. Kuule, aga see baas ju kuulub nüüd Eesti vapratele võimudele. Miks ta siis on niimoodi? Vot. Küsimus, ma ei ole ringile nagu öeldakse. No, ja vastustel ei ole vist keegi korratamast. Võib-olla jalutame natuke edasi, et järsku me siiski leiame valvuri üles.
No me siin maha jäetud sellest segukastist näeme, on keegi üritanud midagi teha. Ei, mitte üksinda segukastist, vaid ma usun, et siin on üht ja teist on näha, et aknaraamid on ette pandud peale seda, kui need puruks peksti. Ja uuelt katusel on kohandud. Ja uuelt katusel on kenale. No siin on veel terve rida hooneid, me üritame ka neid vaadata. Ma tean, et tagumises sektoris ka remonditi. Ja no siin nüüd majas on omajagu. Jalutame ikka edasi, kuhu me ikka pääseme. Tean kindlalt, kui Eesti väed tulid siia sisse ja hakati remontima, siis see hoone oli kõige tervem. Need on kadunud sel ajal, kui hakkasid siin tegutsema meie mehed. Vaatame ka sinna, mis seal samaste tagasis on. Kõigepealt huvitab, kas patareid on alles. No nagu ikka suur segadus. Aga oi imet, siin ei ole patareid, siin on torud. Ja ilmselt seepärast, et tegu on torudega, nende kangutamine on väga tülikas, on siin vähemalt need alles. Siin on jagu saanud ka maja poolitavatest vaheseintest. Kasarmusektor. Võetame siis magala. See on siis objekt, mida valvatakse. Tundub, et siin on kingsepa töökoda, sest põrandal maas on hulganisti soldati konsoblekke, kirsade konsoblekke. No, siis on siin oma jagu. Nüüd me tulime klubisse. Noh, oma jagu kena vaade. Vaatame lähemalt, mis Marki klaver seal taga nurgas siis on. No jumal sa seda tead, aga paistab, et klaveri kallal on käinud üsna tublid muusikasõbrad. No keeled on ära töödeldud, huvitav, kuidas klahvidega. No tee on korralik, kiire ja korralik. Aga laval on veel omad ikoonid. Seisab vapper nõukogude piirivalvur. Sellise vapi juures nagu sobilik talle. Ja paistab, et see siis peab kujutama kas Pakri poolsare tippu. Seda näitab see pankarannik. Kõrval mingi kummaline linn. Kirikutorn natukene tuletab meelde Oleviste torni, aga mis atribuutikud need kõik muud on, jumal seda oskab nüüd öelda. Sannik oli maas natukene. Võib-olla küll, mammutid on puudu. Aga üks asi äratab siin veel tähelepanu, sest siin on kah käinud metallisõbrad ja kogunisti keevitusaparaadiga, sest see pikk rivi, mis sinna taha läheb, need metallkarkassid on ära viidud, eks ikka jälle emeksisse kuhu mujale. Kuri vaeva on nähtud, sest ka laealt on nad lahti keevitatud. Nüüd ma olen kinoruumis, kinoprojektsiooniruumis. Läbi nende aukude näidati saali siis filmi. No oli kino, aga nüüd mulle tundub, et Eesti Vabariigi ajal käib see kino veel suuremalt. Ja tee või tena, valvurit me mitte siin ei leia. Skolke ei panja maju võistis raportite stores on? Da. Как вы комментируете, что это по такому состоянии и зачем его охраняют? Вы знаете, здесь остался единственный объект такой, где есть спортивный городок, еще одно сохранившее на несколько казарм, четыре казармы.
Да, мы это смотрели. И вооруженных силах, потому что я со многими разговаривал здесь, но с Министерством обороны, они говорили, что единственный объект остался в Эстонии, где еще можно сохранить. Здесь вот спортивный городок, один, второй, ну вы видели. Да. Вот, поэтому я не знаю. А что они хотят сюда делать? Ну они не говорят, что. Не знаю. Не могу сказать. Вы по сменам работаете, конечно. Да, я работаю сутки через трое здесь. Сколько человек вообще? Четыре? Нас трое сейчас. Трое? Да, у нас одного, ну, это... Ну, он заболел сильно и его уволили. Угу. А сколько у вас зарплата в месяц? 1100 крон. 1100, да? А вы, наверное, местный, сколько я понимаю. Да, я местный. Мы заметили, что отсюда, ну, многих казарм нет батареек. А здесь давно уже нету. Мы когда приняли, ну, когда нас сюда поставили, здесь военные солдаты охраняли сначала, пограничники. Так. А когда нас поставили гражданских здесь, вот нам сказали, вот 4 казармы, которые застекленные, вот их охранять больше, здесь охранять нечего. Значит, батарейки после солдат батареек не было? Да, батареек не было. Ничего здесь не было. Угу. Здесь, когда это, пошел этот металл, но это как раз вовремя, но это здесь еще и поснимали. Здесь же, наверное, никто не охранял, и вот они это и поснимали батареи. Все и вы тоже уверены, что эти батарейки пошли в металлосклад Эмекса, который работает? Я думаю, пошли, но туда. А куда еще? Правильно, я тоже так думаю. Потому что они старые были, понимаете? Конечно. Но они же, это, в советское время они хорошо работали. Я знаю, что они пыли на месте и работали. Вы знаете, трудно сказать, хорошо они работали или нехорошо. Как-то я здесь был в советское время, у меня здесь племянник служил в учебном отряде пограничников. Но он здесь, правда, немало, но, в смысле, недолго побыл. Что месяца три. Потом с указом, кто служит, ну, это, ну, в Эстонии, в советских войсках, и где визовать, ну, это там, что-то... Не помню сейчас, в пределах, что-то, не помню, сколько получилось со времени. В общем, он попал под этот приказ, ему оставалось служить, в принципе, он должен был служить 2 года, но прослужил всего 3 месяца. Попал под этот приказ, так что он не дослужил 1 год и 9 месяцев. Ну, в общем, мы пришли к соглашению, что эти батарейки предшествовали склад Эмекс. Ну, понимаете, я так не могу сказать. Ну, я думаю, да, потому что здесь... Больше некуда. Больше некуда. Металлический бунт, но он здесь... Уже сейчас, конечно, прекращается, здесь уже сдавать уже нечего. В Алдыске уже металла почти нету. Так что я не могу, ну, это... Ну, спасибо. Ждать точно, понимаете? Спасибо за рассказ. А как их... Üks objekt, mis on säilinud, metalliline objekt, on see õppecenter, kus joostakse, turnitakse, tehakse eri õppusi. Kuid siin käib ikkagi üks tõsine raha raiskamine ja on käinud ja paistab, et käib edasi. Ja mul on ikkagi mulje ja arvamus, et see mees, kes selliste raiskamist ideede peale tuli ja kes siin edasi raiskab, tuleb samamoodi üles riputada. See on siis Leetse mõis. Võib-olla ka jätkuks sellele, kui siin valvas Kaitseliit. Tol ajal, isegi enne Kaitseliitu, oli siin võimalik sees elada kasvõi. Vaatame, mis on siis nüüd temast järgi jäänud, kui Leetse on muutunud Eesti Vabariigi omandiks, kui okupandid on lahkunud. Ime on see, et need väravad veel püsti seisavad. See aga on siis, mis on jäänud järgi mõisast. Siin oli soldatski magasiin. No, selle kohta, et see silt on läinud, ma ei ütle muidugi midagi. Aga läheme vaatame ka siis seda ruumi, kus Kaitseliit sees oli.
See on siis see sama ruum, kus Kaitseliit kiitis omale teed ja see oli nende valveruum. Selline on siis olukord Eesti Vabariigi võimude tegevuse ajal. Üleüldine rüüstamine. Mõisast ei ole järgi mitte midagi muud peale seinte. Eelmine kord me olime mõisa tagumises hoovis, sisehoovis, kuid see on mõisa pea sisse käik. Ja siin kahel pool olid marmorsambad, mis on mul ka fotode peal eelnevalt jäädustatud. Kuid nüüd ma tahaksin küsida ära Laarilt, mis need samastest on saanud ja miks neid enam ei ole. No ja mis need samastest sai? Möödunud sügisel olid nad täiesti olemas ja kõik turistid, ekskursandid imestasid, et nii kenad sambad on veel alles. Tänavu neid enam ei ole. Tähendab, toodi mingi vints kohale ja vinnad teauto peale. Huvitav oleks teada, missuguse meie uusrikka krunti need sambad kaunistavad. Oled sa veendunud, et ikka... Kahtlemata. Neid ei jagatud kuhugi viima Venemaale või mujale. Need kaunistavad mõne uusrikka krunti tema väravat. Oleks tõesti huvitav teada saada. Seda on võimalik ju leida. Ja. No siin ikka mingid aknakaunistused on jäänud, et tekiks ettekujutust mõisa ilust. Ja siin on näha ikkagi kenad paekivi seinad. See on ühe kaunistuse vaade veel õue poolt küljest. Annaks nüüd Jumal, et need seinad veel säiliksid, et siis vähemalt omanik, kes ta tagasi saab, selline on välja ilmunud, suudaks taastada mõisa olnud ilmet. Vähemalt teatud määralgi. Kuidas tuleb välja sisemusega, on juba ise küsimus. See on siis see sama kasarmu, mille juures kaitseliitlased imetlesid Matrossovi tšotikatmist ja kus need nõukogude soldatid olid nagu hülged lumes. Ja kõik, mis sellest hoonest on järgi jäänud, on nüüd teie ees. Üks asi, mis siin säilind on, on mõisa kelder. Siit peale paematerjalide ei ole midagi välja vedada. Ta ei ole tenu, et niigi palju on säilind. On mida taastada. Kui taastatakse, jõud üle käib. See on siis sama keldri teine pool. No seal on niivõrd pime, et ei ole mõtet sisse minna. Võib kondid murda. Kordame siis seda käiku mööda aia äärt. Raudväravad, millest ennem tuli läbi pugeda, need on muidugi emeksis. Ja seal on siis see maa-alune raketihoidla. Raudukset on läinud. Kõik, mis rauast rööpad värgid, mis siin sisemus oli rauast, see on kõik ära veditud. Siin siis olid sees raketid. Vaatame veel ligemalt. See on piisavalt pikk. Natuke lähemale. Ho-ho! Kõlab. Hästi kõlab. Vastavad toed. Torud, soojatorud tuli sisse. Selles ruumis tuli kindlalt pidada omat ettenähtud temperatuuri. Nii ta on siis nüüd. No, õllesaali saaks küll siia sisse teha. See on siis see, mis on järgi jäänud ofitseride elamust. Siin olid nende korterid. Ladudest, kuhu ühe ukse ette oli panud tabalukku Kalevi pataljon,
Sellest on järgi jäänud ainult rusuunikud. Ometi olid tugevad paekiviseinad. Järgi on jäänud veel ainult üks loosung meenutuseks nõukogude vaprast väest. Nas loosung tolsen põtt. Aidin. Учиться военному делу настоящим образом. Нет, meie loosung peab olema üks, õppida sõja asjandust tõelisel kujul. Ilmselt see, mida me näeme, on siis meie tõeline kuju. Praegu on ohvitseride klubi ees. Nõukogude sõja ohvitseride klubi ees. Nüüd on ta muidugi teisena.